2 luna i mei. Mi ta kere e buskeda di lettersnan forma palabra. Nos a wak echt komunidat ta bin huntu pa forma mas bòrchi di wega posibel. I ya, awor aki awe ta e dia mes ku nos ta bai entregá e premionan ofishalmente na e ganadornan. Di mes e ta bai sigui i bo ta wak e trend ku kada bes ku nos ta bin ku mas premio, mas premionan atraktivo tambe ku partnersnan ku ta trese i yuda nos hasi e kampaña eksitoso. Mi mester bisa, mayoria bòrchi wega a wòrdu bon formá. Nos ta hasi esaki den presensia di notaris, notaris Shamila Tromp ta nos notaris e aña aki. Tur kos ta kanda netjes. Bo por wak e video riba nos Facebook pa wak un recap di esaki. Pero bo mester wak ku, klaro, nos tambe ta purba hasi e kos mas fair posibel. P'esei kòrda ku tur ora den presensia di notaris nos ta saka nos ganadornan. Sí, dus awe nos ta bai hasi shete hende felis. Dus e ganador klaro ku ta e Toyota Race ku ta bin ku un aña di seguro di Enea i 500 florin na gasolin. Pero tambe e premio ku ta 250,000 fònmans kortesia di CMB. Dos voucher di Tui di 2000 florin. Ken no ke gana un aña di free shopping? No ke gana esei? 3000 florin e balor e premio ei tin. Tambe mi tin e voucher di Kooiman di 1850 i e set di Diamonds International di diamanta ku ta renchi orea i kadena i awe nos ta bai hasi dus e personanan hopi felis. Di manera bo wak nos promoshon di karnaval bo mester a like i follow nos page di Facebook i Instagram pa asina por ta abo ta e siguiente ganador. Well, mi no por a kere, ma gewoon get excited, dus m'a keda mi no por kere, mi no por kere, m'a keda kana bai bin, bai bin. Gewoon mi no por a kere e kos ku m'a gana e outo. Ya, e tabata entre ami ku mi ruman hòmber, dus m'a bisa el ban hung'é, nos a sa unda e suerte ta, dus i ya, nos a hung'é i mi mes pa bisa bera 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 mi no por verwacht pasobra e djasabra ora mi a bin benta nan na Koiman, dus mi tin mas sero dies plania, enton mi ta bira pa patras i mi ta keda un meneer ku si no stable, mi ta mane oh my God, anyhow mi a spart nan den e kahanan dilanti i ora nan yama mi bisa mi ta bisa un hende lo a wak mi benta nan na Koiman enton nan yama mi hasi joke ku mi pero despues ora mi lo yama mi pa di dos bia di no di bèrdat bo gana e outo mi di no e ta unbelievable ya e mi tin un kahera na Lian Songs ku mi tin ku bai busk'el pasobra mi ta loke pa priminti'é dus e ultimo dia ora mi a bai Lian Songs mi di ku mi di kuné mi ta bai bin buska bo di na bo leu dus yama mi. Sí, nos ta hopi contento pa eigenlijk di tres biaha nos ta participa den e campaña di fin di aña di Fun Miles y di dos biaha cu nos ta rifa e Toyota Race. Dus e ta fantastico cu atrobe nos tin un feliz ganador, un Toyota mas riba caminda. Y ya, mi kier invita tur hende pa sigui hunga Fun Miles pa bo por cay den suerte y otro aña ya bo no sa nunca kiko ta pasa. So ya bo sa si bo ta gana un Toyota, loke bo ta gana, loke bo tin den bo man, Toyota ta keda Toyota, ta keda cu su calidad. Men ken no ke gana un Toyota? Di mes, esaki ta un di e campañanan cu nos ta hopi orguyoso y contento cu por a forma parti di djele. Esaki ta nos prome biaha den un end of year campaign hunto cu Fun Miles y nos a mira nos clientenan y mi ta kere en general e hendenan na Aruba super contento cu e Word Fun campaign y awe nos ta contento tambe di por a entrega e premio grandi cu Lee Sons tabata tin cu tabata e one year of free shopping na Lee Sons. Dus esaki ta un partnership cu nos a cuminsa na luna di februari aña pasa. Dus otro luna nos ta haci caba un aña hunto cu Fun Miles y esaki mi por bisa e clientenan por mira con semper nos haci hopi campaña, pero awor aki nan e ta mas enforsa, nos ta digital, bo tin e app tambe y bo por no solamente acumula bo puntonan di Fun Miles, bo por redimi nan tambe na Lee Sons of sino tambe na un di otro partners nan, dus e ta, manera bo ta bisa, un bonus pa nos clientenan aki na Aruba.